¿Cansado de que tus videos se escuchen muy simples y básicos? Tranquilo que aquí te traigo la solución. Pero antes de seguir, me ayudarías mucho dándole like, suscríbete y activando la campanita de notificaciones. Sin nada más que decir, comencemos. El día de hoy les traigo sonidos de fondo para sus videos.